جلول تويجر من جريدة المنتخب. سي وليد، تلاقينا مع الوالدة ديالك الله يخليها ليك، الله يطول عمرها، بكات مع المغاربة، فرحات مع المغاربة. بغيت نسولك وليد، حضور ديال الأمهات والحضور ديال الآباء ديال اللاعبين، ما هو الدور اللي يمكن لعبوه في إذكاء الحماس ديال اللاعبين؟ وحنا شفنا الصور الجميلة اللي تنقلتها وسائل الإعلام ديال حكيمي وهو غادي تعنق الوالدة ديالو، الصابري كذلك، واحد الروح جماعية بين الآباء والأمهات ديال اللاعبين. شنو يمكن لك تقول لنا في هذا الصدد؟ لا، كنا قبل ما نجيو كان عندنا اون استراتيجي، اما نجيبوا لي فامي ما نجيبوهمش. على ليكسبيريونس ديال 2018 on a pris avec le staff l'option نجيبوا لي فامي ديالنا، باسكو فوالا ملي كدير اون كومبيتيسيون كاينين اللي عندهم ولادهم، كاينين اللي كيبغيو يحسوا بالوالدين ديالهم قدامهم. جو بونس كون ا بيان جيري. ابخي سي فري كو فهادشي ماشي ساهله، ملي كتربح كلشي غادا الامور مزيان، حتى واحد ما كيهضر، وليديه مزيانه، ولا كتخسر كيقولوا علاش جابوا لي فامي. مي ابخي سي ما ريسبونسابيلتي. حنا فرحانين شفناهم دابا مور ماتش ديال بلجيك، و مي اون اي كونسونطري. لي فامي نو ديرونج با ا بارتير مومون و كنشوفوهم ابخي لي ماتش. Et après, on a le temps de se concentrer pour le match. Mais بحال قلتي l'esprit de famille اللي عندنا على برا بغينا نجبرو حتى في التيران، وهادشي اللي كيطرا en ce moment. Donc on est content, pour le moment ça fonctionne bien. هل حان الوقت اللي تعتمد أفريقيا على أبنائها من نجومهم الكبار لقيادة منتخباتها المحلية، واعتماد الأندية على المدربين المحليين، والتخلي تماما عن عقدة الخواجة زي ما بنسميها في مصر، واعتماد على النجوم المدربين الأفارقة للفرق والمنتخبات؟ شكرا. مزيان بالنسبه لينا، بعدا مزيان الكره افريقيه ملي بداو كيتيقوا في ولاد البلاد ولاد الشعب. دابخي كاين بزاف ديال لي فورماسيون دابا اون كومونس ا ايتر كاملين كنداو لي فورماسيون ديالنا في لافريك ولا على برا. اوني دي زونسيان جوار، يمكن كنعرفوا احسن من اي واحد بلادنا، والروح اللي خصنا نحتيو. انا كنت فرحان بزاف البارح الاليو، باسكو تا هو في بلاد ديالو تلا الحصا، واخا كيربح وكيدير ديما حنا ما فرحانينش. ني واحد عنده واحد كميتجا ولا عنده شعر مزيانين كتفرحوا، وما واقفين كيعرفوا يديروا. دونك سي بيان كاليو مرة الثانية اهل الفرقة ديالو في كاس العالم، دابا دوزو الدار الثاني. السنغال وراونا واحد الطريق اللي حتى حنا بغينا ندخلوا فيها ونزيدوا لقدام. مي ابخي سي لي كومبيتونس، ملي كاين واحد كومبيتون يقدر يعاون البلاد مرحبا، ولا ولد البلاد احسن بالنسبه لي. السلام عليكم. وليد اضغط. وي. سلام وليد، سلام بلال. محمد امين متبار، موقع هاسبريس. السؤال ديالي عافاك وليد على لي بليسيور، قدرتي تطمنا على الحاله الصحيه ديال اللاعبين؟ شفنا الماتش الاخير بزاف اللاعبين خرجوا مصابين، كذلك لومبيونس داخل لو جروب. كنعرفوا وليد ديما ما كيهضرش حتى كيسالي يعني الادوار النهائيه. باقي ماتش صعيب امام كندا، باقي ما درنا والو كما كتقول وليد. واش هاد باقي ما درنا والو وصلتيها بطريقتك للاعبين؟ شكرا. مور ماتش حنا عارفين شنو باغيين، وحنا عارفين علاش جينا. اوني موتيفي، بحال كنعرفوا من الكره طون كو لاربيتر ما صفرش وما تاهلناش وما درناش باش ندخلوا في ليستوار، ما درنا والو. الدراري عارفينها دابا من باب بحال اللي قلتي عندنا بزاف ديال لي جوار اللي ماشي 100%، عارفينها ملي جينا الكوب دي موند. حق اللي فرحان، اي واحد باغي يلعب، اي واحد باغي يتقاتل. عندنا ان جروب ديال 26 لاعبين، واللي غيدخل غيتقاتل. بالحق الصراحه في الماتش بلجيكا كانوا بزاف الدراري لعبوا ماشي 100% de leur capacité. بالحق مونطالمون كانوا 100% de leur capacité وباغيين يموتوا معنا. دونك غنبقاو هادشي. اي ماتش اللي كيزيد كاين لا فاتيك، كاين لي بليسيور. مي اي فرقه في لا كوب دي موند عندها هاد المشاكل، اون با سبلاندر. عارفين شنو عندنا، شنو كان تابعنا. اي ا موا دو فير مع الستاف لي ميور شوا بوسيبل باش اللي غيدخلوا غيتقاتلوا. مي سي فري كو اون نا با بوكو دو شانس دوبي الديبي دو لا كومبيتيسيون. ضيعنا تيسودالي، لوزا، مسينا، حريت، بلوس لي بليسيور اللي عندنا دابا. مي اون ساكروش. مي سي بيان باسكو سا فو دير عندنا ان بون ايتا ديسبري. سي لو بلوس امبورطون. Please question for the player, please.
بونجور كوتش صراحيا موقع لو ماتان سبور كوتش كنعرفوا بان المنتخب الكندي يعني ما عنده حتى شي فوز في كاس العالم بما انه هذه اول مشاركه ليه وشفنا المدرب ديالو قال بانه بغاو يدخلوا للتاريخ يعني بغاو يدخلوا لهذه المباراه المنتخب الوطني المغربي وياخذوا 3 النقاط ويربحوا بها وليد يعني كيفاش كتشوفوا نتوما هذه المقابله واش غادي تدخلوا باش انكم تربحوا المقابله ولا غادي تحاولوا انكم تجيريو الماتش باش تخرجوا يعني على الاقل بالتعادل ميرسي لا احنا غنديروا لو ميم بلان اللي كنديروا ديما كندخلوا ديما باش نربحوا وغنديروا غلط كبير ولا دخلنا باش ما نخسروش هما بحال اللي قلتي باغيين يدخلوا في ليستوار ديالهم بالنسبه لي سي اون دي ميور زيكيب بوكو دانتونسيتي بوكو دو جون جوار ما غاديش يخلونا نرتاحوا نتوما بحال اللي قلتي باغيين يدخلوا في ليستوار باغيين يهزوا لي بروميي بوين حنا اون فا لي ريسبكتي عندنا بزاف دو ريسبي في هاد الفرقه بحال اللي درنا مع كرواتيا مع بلجيكا اللي مهم حنا اللي كيامنا مور هاد الماتش يا نكونوا في الدور الثاني سي سكي امبورطون مي يكور بوكو دانتونسيتي اون ايكيب كي ليبيري ما خاسره والو انكور بلوس ماتنون à nous d'être très intelligents باش نجيريو هاد الماتش باش ندوزو هادشي اللي كيامني من بعد ولا بدينا كنفكروا بزاف في لو ريزولتا اللي خصنا on va faire une grosse erreur mais on a اللي كنا بغينا حنا هو تكون عندنا كلشي في يدينا هذيك لي كالكول ديال خصنا نربحوا من بعد نستناو يا اخرين ولا خسروا ولا دابا ما عندناش فين نتحبعوا عندنا الرباح والتعادل ديالنا خصنا نجيبوا هذه النتيجه من بعد كندا الصراحه غيجيو الحق ما كيامناش شنو باغا كندا كيامنا شنو بغينا حنا هما سي نورمال تو لي ماتش كانوا باغيين يدخلوا في ليستوار مع بلجيكا مع كرواتيا à nous de montrer qu'on mérite de se qualifier. Morad Moutaoukil, M24. Deux questions pour Bilal et pour le coach. Bilal, je voudrais savoir, à droite, je voudrais savoir comment tu vis ce moment en Coupe du Monde dans le groupe, au sein du groupe. Qu'est-ce que tu en penses de cette expérience et de cette aventure? Walid, est-ce que demain tu pourras disposer de l'ensemble de tes joueurs? Est-ce que l'infirmerie est vide en l'occurrence? Salam alaikum. Alors, oui, bien sûr, c'est un rêve d'enfant qui se réalise. Je crois que chaque enfant rêve de participer à une Coupe du Monde. Et moi, à mon jeune âge, le coach m'a choisi pour venir à cette Coupe du Monde. Et je suis très heureux d'être ici, d'être entouré de la sorte dont ils m'ont accueilli, dont je suis dans le groupe. Je suis comme le petit frère de tout le monde. Et alhamdoulilah, je suis très content d'être ici. Bonjour coach. Bonjour, ici. Ouais, juste pour les blessures. Mais on a encore, on va faire comme d'habitude, à chaque fois, jusqu'à la dernière minute, on saura qui est apte, qui n'est pas apte. Et les décisions qu'on prendra, ce sera souvent comme on a fait avant la Belgique, ce sera le matin. Mais l'infirmerie, elle n'est pas vide depuis le début. Mais tout le monde se bat pour sortir de l'infirmerie et pouvoir jouer. Donc on s'adapte, c'est une compétition. On se rend compte que la Coupe du Monde, c'est des rythmes qui sont très difficiles pour les joueurs, surtout à cette période de l'année. Il y a beaucoup de blessures. Et nous, on fait avec. Mais moi, comme je l'ai dit, c'est l'état d'esprit. Mnikacho Foudrari, Hakimi, comment il a joué, Mazraoui, Ameller depuis le début de la compétition. Je n'ai pas envie de dire que personne n'est à 100%, parce que je dis toujours que ceux qui rentrent doivent être à 100%, mais ils se battent. Donc demain, je pense que tout le monde voudra être de la partie. Mais après, on prendra les meilleurs choix avec le staff pour ne pas faire d'erreur. Bonjour coach. Comme tous les Marocains, on est là pour aller plus loin dans la compétition. Mais j'ai une question un peu sensible. Si jamais on perd demain, est-ce que vous considérez ça comme un bon exploit pour le football marocain? غنكذب ولا قلت لك le contraire. احنا جينا باش نتأهلوا. Alors au début de la compétition, on va pas mentir. ملي كتشوف le groupe, là كنتي قلتي لي qu'on sera avec 4 points après les 2 matchs et qu'on aurait tout en main pour se qualifier, on aurait signé. Maintenant, nous, on veut rentrer dans l'histoire. Donc, si on ne rentre pas dans l'histoire demain, est-ce qu'on aura loupé le coche parce qu'on avait tout entre les mains? Mais on va faire en sorte de pas y penser. C'est ce que j'ai dit. On va changer un peu la mentalité de Mdoun Khafo ou la traite. Inch'Allah, on va se qualifier. Bonjour. Lionel Pitet du journal Le Temps en Suisse, je parle en français. Oui. On vit depuis plus d'une semaine la première Coupe du monde arabe.
Dans les rues de Doha, on peut voir les supporters des différentes équipes qui sont très solidaires les uns avec les autres. Est-ce que vous, en tant qu'équipe, vous vous sentez également représenter l'ensemble du monde arabe? Est-ce qu'il y a quelque chose de plus que juste défendre les couleurs marocaines sur cette Coupe du Monde? Merci. Nous, au départ, sans ni faire de politique ni rien, on va parler football. Déjà, on défend le Maroc, la première des choses, et les Marocains. Ensuite, forcément, on est africain aussi, et c'est la priorité, comme le Sénégal, comme le Ghana, comme le Cameroun et la Tunisie. On espère montrer que le football africain a passé une étape. On a été souvent décrié par le passé, que le niveau du football africain n'était pas bon. Sur cette Coupe du Monde, je pense qu'on a rivalisé, que n'importe quelle équipe africaine a rivalisé, que ce soit avec des équipes sud-américaines ou européennes, et qu'on méritait forcément plus de place à l'avenir pour pouvoir un jour espérer gagner la Coupe du Monde. Après, forcément, de par notre religion, de par nos origines, pour une première Coupe du Monde dans le Moyen-Orient et dans le monde arabe, il y a des gens qui vont s'identifier à nous, et forcément, on est des exemples et on espère justement les rendre heureux. Et s'ils peuvent nous voir comme un porte-drapeau, on sera content de les rendre heureux si on peut passer. Bonjour Walid, avant de te poser la question, j'aimerais bien te remercier sérieusement d'avoir inculqué cette culture de gagne, surtout aux joueurs. J'aimerais bien l'inculquer même aux joueurs locaux et surtout aux spectateurs, parce qu'il est temps qu'on parle football moderne. Demain, ce qui me dérange un tout petit peu, c'est que le Maroc aura le choix entre faire un match nul et gagner. Et les deux équipes qui avaient le choix hier, que ce soit l'Équateur ou l'Iran, sont passées à côté. Donc, Salam alaikum, c'est Walid, c'est Bilal. Ma question, c'est pour le frère Bilal. Bilal, on sait que porter le maillot d'équipe nationale, c'est une fierté d'être en Coupe du Monde. كابتن وليد، محمود عبد الله العين الإخبارية. سؤالي لحضرتك، وانت جاي من المغرب لكأس العالم، كانت طموحاتك هو الوصول لدور ال 16 ام هناك طموحات ابعد؟ وهل وانت بتلاعب بلجيكا وبتلاعب كرواتيا تاني ورابع العالم، هل حسبت السيناريو ده ان المغرب تقدر تعدي المجموعة وتوصل لدور ال 16؟ احنا جينا على هذا الشيء بالحق. هاد لا كومبيتيسيون، هاد كاس العالم ماشي سهله. كتشوفوا اي ماتش كيتلعب في لي ديتاي، كيتلعب في بوالو، وحنا عارفينها. وعلى هذا الشيء حنا اللي بغينا هي نحترموا اي فرقه، وغنحترموا هاد فرقه كندا واللي كيامنا دابا. ملي دوزنا هاد جوج ماتشات، نساو كرواتيا، نساو بلجيكا ملي كانوا الثانيين ولا الثالث، صافي هادي ما بقاتش في راسنا. خصنا نكونسونطراو في كندا باش نفرحوا البلاد ديالنا ونوريو ملي هاد النتيجه اللي درنا ماشي درناها غير بوالو. هادشي اللي كيامنا اليوم. J'ai bien répondu, j'ai bien compris la question là. السلام عليكم وليد. وريس عنتر من الانباء تي في. كما شرتي كندا كيلعبوا بلا un engagement physique qui est important, qui vont très vite vers l'avant. Un détail très important, par exemple hier كنا في un café où شفنا un cadre de l'équipe canadienne tard le soir dans un café chicha, dans un private room. واش هادشي كيكونوا des joueurs comme ça décontractés, ما عندهمش une pression, c'est très dangereux pour notre équipe ou là? Merci. Ça dépend شنو فيها في الشيشه. ها لا شوف الكره ça veut rien dire. Et le plus important, nous, c'est pas le Canada, je vais le répéter, on les respecte beaucoup. C'est une équipe qui aurait mérité de prendre plus de points. Peut-être même, c'est peut-être mieux pour nous qu'ils n'ont pas la qualification à jouer contre nous sur le dernier match, ils sont éliminés. Alors bien sûr, d'un côté, ça peut être une force pour eux d'être libérés, mais en même temps aussi, nous, on a quelque chose à perdre. Et ça doit nous aider à être plus motivés que les joueurs canadiens. Et dès le début, il faudra leur montrer que nous, on n'est pas là pour s'amuser ou pour rigoler. On va faire le match qu'il faut pour passer. Je le répète, avec tout le respect qu'on a pour le Canada. Mais aujourd'hui, nous, on est concentrés sur nous. On ne reste pas concentrés sur ce qu'ils font les joueurs du Canada ou d'autres. Thijs Mink from the Dutch press agency ANP. A question for the national coach.
After the victory over Belgium, there were major riots in عادل الرحموني موقع ماتش بريس. سؤال مباشر السي وليد. شفنا طريقة لو سيستيم دو جو ديالكم كان رائع جدا، لا مع كرواتيا ولا مع بلجيكا، خاصة أنكم لعبتوا الشوط الأول مع بلجيكا مغاير في الشوط الثاني. الآن مباراة فاصلة كما قالوا الزملاء أنه جوج منتخبات بالأمس كانوا كيكفيهم التعادل صدقوا تإليميناو. الوغ ولو أن كنعرف الفلسفة ديال وليد الركراكي أنه كيناقش هذه المباراة، ولكن خصنا نفكروا لأن واحد النص ديال التأهيل عندنا في الجيب ما خصناش نفرطوا فيه. ثانيا ان كاع المنتخبات كيشوفوا الخصم المقبل في النهايه. يعني بالنسبه لكم باش تفاداو المنتخب الاسباني مثلا خاص الفوز للمنتخب الوطني في هذه المباراه هذه. شوف غنرجع اللي قلت دابا باش نسالوا بهذا الشيء. حنا عندنا ان ماتش جوي، كنفكروا غير في هذا الماتش، كنفكروا في كندا. من بعد اللي كيامني انا ماشي اللي داروا ياخرين كانوا خصهم يربحوا، ولا ديجا لي ماتش اخرين كانوا كونفرونطاسيون ديريكت ماشي بحال. علاش قلت انا قبيله الحمد لله الكندا ما لعباش لا كاليفيكاسيون ديالنا معنا، هما ما لاعبينش لا كاليفيكاسيون، واخا يربحونا واخا يفرحوا عندهم 3 بوين وما غيبقاو في الدار، هذه 100%. دابا اللي لاعبين لا كاليفيكاسيون هي حنا كرواتيا وبلجيكا، وحنا لاعبين مع الفرقه اللي ما تقدرش تاهل. دونك هذه داخله في الدماغ ديالنا اللي هما ما لاعبين على والو، اي سا دو انكور بلوس نو موتيفي باش نوريو لهم اللي حنا عندنا كيك شوز ا بيردر. دونك نو اوني كونسونطري سور سا اي اوني كونفيون غنلعبوا مع لي كاليتي اللي عاونونا باش نديروا التعادل ونربحوا مع بلجيكا، وغنحطوا لو ماكسيموم ديالنا باش في الاخر ما تكونش عندنا لي ريغري. ولا حطينا كل شيء تقدر الماتش كان اي سيناريو نقدروا ندوميني ونضربوا لي بوتو ويماركوا في الدقيقه الاخريه ومن بعد سا سي الفوتبول. مي اللي كيامنا حنا هي دو دوني لو ماكسيموم دو با افوار دو ريغري كون ايتي كويرون في كاس العالم ديالنا. من بعد كل شيء ما عند الله. لو فوتبول y a rien d'acquis. Bonjour, Hugo Moissonnier, Radio France Internationale. Une question pour vous, Bilal. Mustafa Minjawi, agence France Presse. Juste une question sur l'état de santé de Yacine Bounou. Est-ce qu'il reviendra dans l'équipe type demain? Ouais, Yacine, ça va mieux. Il y a eu un petit pépin, on ne va pas s'attarder dessus. Comme j'ai dit, il n'a pas pu jouer, il n'a pas joué. Il y a un autre joueur qui est rentré qui a fait un super boulot. Ça montre l'état d'esprit. Et Yacine, le lendemain, ça allait mieux. Mais Yacine, ça reste le numéro 1, ça reste un des leaders. Et le plus important, c'est qu'il est prêt pour le match de demain. وليد سفيان رشيدي قناة الرياضية. أولا كنقولوا ختام ومسك آخر كيسيون. كنتمنوا لكم التوفيق بعد غدا إن شاء الله، لأنه نجاح ديال الفريق الوطني ونجاحنا أيضا كوسائل الإعلام. كتعرف على أنه من 86 ما مشيناش للدوزيام تور ديال لا كوب دو موند. بالتوفيق ان شاء الله باذن الله. لا كيسيون سي كنهضروا بزاف على وليد، ولكن وليد اختار واحد الناس اللي دارين به، اللي هو ستاف تكنيك اللي فيه غريب امزين، رشيد بن محمود، بالاضافه للطاقم الاداري والطبي. شنو هو الدور علاقتك بهذا الطاقم اللي ما اكيد انت ما كتنساش وحنا ما نساوش في لا كوب دو موند؟ لا دوزيام كيسيون كيفاش غتجيري لي كارطون جون؟ عندنا لو ريسك ديال اننا نقدروا نخسروا بعض اللعابه ان شاء الله كنتمناو نمشيو للويتيام دو فينال. كيفاش كتجيري انت هذه المساله هذه سي وليد؟ ميرسي. اول حاجه بيان سور لو ستاف اللي معايا في ان ترافاي اكستراوردينير من الصباح حتى الليل كنخدموا بوكو دو فيديو اوسي. الستاف d'analyse vidéo, le staff technique, les préparateurs physiques, mais il n'y a pas que eux aussi, il y a le staff aussi des vêtements, il y a l'administratif, on a les organisateurs, tout est bien organisé pour que les joueurs ils soient au top, et c'est notre travail. Nous on doit les mettre dans les meilleures dispositions, Inch'Allah, le maximum. Donc vraiment, pour le moment, je les félicite. C'est le travail de l'ombre. Alors, on n'en parle pas beaucoup, mais c'est normal. Le plus important, c'est les joueurs. Après, les cartons, on ne calcule pas les cartons. On n'est pas l'équipe nationale qui peut se permettre de penser aux cartons ou aux blessures. Nous, l'équipe Emna et Ndouzo, rentrer dans l'histoire. Et après, on a pris 26 joueurs. C'est pour moi les meilleurs qui pouvaient m'aider. Ou les Rey Tratlo, les Rey Khaled Blasto pour un carton jaune, une suspension. Ou Hadakhor Rey Troll. Ou Rey Del Khedma. Ou là, Bdina Kanfkrof les cartons, on fera des erreurs, même sur les blessures.
peut-être qu'à l'avenir, Inch'Allah, avec la progression de notre équipe nationale, on pourra se permettre de pouvoir gérer le premier tour. Aujourd'hui, pour le moment, depuis 86, Madouz Nash le premier tour. On est une équipe qui est pas en apprentissage, mais on se rend compte que à force d'aller en Coupe du Monde, tu es en train d'acquérir de l'expérience. Et ce qui nous a permis d'avoir 4 points aujourd'hui, c'est peut-être 2018 qui fait qu'on a appris de nos erreurs. Perdre le premier match contre l'Iran, eh ben, on n'a pas perdu contre la Croatie, malgré qu'il y avait beaucoup de gens qui parlaient. Mais il faut savoir gérer. Et peut-être qu'en 2026, Inch'Allah, si on est qualifié, ce sera beaucoup plus facile le premier tour pour nous. On est en train de grandir. Et aujourd'hui, pour les cartons, pour les blessures, on n'est pas une équipe qui peut se permettre de dire toi, tu vas t'asseoir et on verra pour prendre le risque. On va faire entrer les joueurs qui pourront rentrer pour se qualifier. Et après, on verra. Ou la Douzna, ce sera 4 jours de plus pour penser à l'Irate Roll. Thank you. Before we close, please remind that the official training of the Morocco team will be held at 4:30 in Duhail Stadium and will be open 15 minutes for media. Thank you for your attention. Thank you for coming. Thank you. Shukran.